Nandi ku popife omupwilikini, omuholi nomulanduli wounamambo wovayoolokeni Moses. Natango osha ninga efimbo liwa opo tu endeleni pamwe nokupwiikina fye tu twikile nokambo ketu oko twa ninga omafiku hatu dana nako onghandangala. Okanamambo kedina Ndevatyafula Haiduda a hengelwa moipundi. Moshikando sha dja ko okwali twa xulila poshiluku shotete olweefo olutitatu omo mwali muna eenghundafana domunyeumbo Shipekofi nondona yaye Ndeyanawa. Omo Shipekofi kwali ta lombwele ondona yaye ediladilo laye lokuya keefalama dokOutjo a ka konge etemo. Ya nokwali ngoo nee va twa kumwe ile okwali ngoo nee va hanga ediladilo olo veli kundafana voo tava tu kumwe. Nena ohatu ka twikila noshiluku shetu shotete olweefo olutine nokwamanapo efimbo omupwilikini natuye nado. Oshali omwedi Taula, omafiku 51, eshi Shipekofi a tokola e lidenge medimo londjila a finda kedu lomamanya opo a ka konge etemo ye a tale kutya ota xupifa ngahelipi etungu laye shaashi vati shokoukweni kashidjuu. Shipekofi okwa tokola okuya medimo londjila ina lekela ovashiinda nomaume aye osheshi ngeenge okwa lekele vakwao Vakwao otava ningi oumwenyo vanini, shaashi oufyoona owe lidenga apeshe. Doo neemhito da tya ngaha oda pumba shili nohadi monika lela omalufe. Hano ohashi di ashike komunhu ove mwene ngeenge wei mono ui longife ile ui hepife. Onghee onghee oshidjuu omadilaadilo e li ngaho u a tule momitwe dihapu. Sho fiku limwe shi kale shi ka kale ngaho inashi enda nawa shaashi oinima yovanhu vahapu ihai di. Kokuya oye aeke oku wete ku li nawa vali shaashi oilonga nayo paife otai monika lela komufipa weisho. Ou shii ou ta ka hala okwiidilila eemhunga dovanhu olye? Wo ounyuni wonena oukwanauminyuka. Pamwe inava endela ouwa. Okukonga oilonga nokweeta eefewa neemboloto keumbo ediladilo liwa shili. Nokuli itali monika kuvahapu va kale inava dja mo meendabo shaashi vati omutumba oufenha etondo. Ashike kombinga yokutya ota i oye aeke nekulu laye kali naana a panda onghundana. Ina hala oku mu pitika a ye oye aeke shaashi poima ope na omalondo male yoo nofuka okwa li ya pama noilyani efimbo olo. Onghee osha li shidjuu okweefela omunhu oye aeke a li ta keke ongoya yomikweno noyomasheketo doiyaladi nomanyengu. Shipekofi natango okwa pya ekodi, vali okwa. pya pedu, nonande omalunda a li ngaho mahapu shili. Kashiimba otashi mu kufa ashike omafiku ane ile atatu, ye ota kundwa nale mOutjo. Sho osho oshinima tashi mu fininike a ye oye aeke, pamwe ovanhu otave mu endifa oshityani. Manga ina kufa ombawe yaye yomoshiya, okwa ya mekove laye ndele ta i pokaxwa kamwe komupuudi ndele ta fe po oumudi voshidila. Konima okwa kufa okati kaye komupungulula oko a pelwe kuxekulu Nghiyekamunhu yaSadrag yaKalambalalwa. Moshiya okwa denga mo ekwamo loshipa shamavaya taa popi, ongobe yaye oyo e lixula okutoma moilyapwanga ei ya xuuninwa meumbo laye. Ekwamo eli ola li lipeepeeka opo ashike la shikwa inali djalwa nande onale. Ye ota homata nokuli oshimbelemukonda shaye osho a luka vati osho Namukwata tapa di oshipa, tapa duduka olududi. Omunhu oto nyengwa nee komunhu ta i kouxwii ndele okwa homata vali nokomayoo. Osho ashike e na okuninga, shaashi omulumenhu iho ende eenyala dongaho. Itandi kufa nande ombalukutu yoikuti nouta, nda fa nda yuka mofuka, ile onda fa omukongo ta i koupupa wali. Outjo wopopepi opo, vali ohandi ke u fiya peni? Novanhu itava ka kukuma nge, voo nena ve lipule ngaho omapulo mahapu kutya omupindi owapeni. Osho odala ye lipopila momwenyo, fimbo tai djala omungwasha wayo oo a dile nao kolivingi, yee koshi yao a homata onghwalute. Meendjato okwa tula mo oshitoloxa shokudinga omundilo ngeenge la toko, nokamongwa kashadila shanailonga. Opo nee ta kufa omungome waye wokomakala, ou a ningilwa kunekulu laye, a ende ta ngumuna ko opo a taataele nakaidi kaAlwenya kokule. Omalongekido aeshe okwe a mana nale. Nomongula yaNakwasha okwa tokola a pitile mokatauwa konima yeengubu, shaashi mondjila yomomapya omu na ovanhu ve na omakanya mambodo, oo amwe mbela oku na oivovo otava kala ve mu pule apa ta i. Vo navali ovanhu vamwe ove hole okushikula, otava ningi va tye nevalindile. Ongula yefiku la landula ko fimbo pedu inapa yela, ye omunyombo Shipekofi okwa kwata nale oxuxwa komulungu opo a tale ngee Nongo ta fe ongobe. Ta tema ondalu yaNelyanga polupale laye opo pe na oshifonono shakula noshinene shomuti womupanda. Naashi wa tema nawa opo nee namunyalombe waye e mu tyuukila atya ongalamwifi yashiteni ya ngalangwa nawa. Hano a papata oshifima shoufila wongheshenga eshi kwali shi li pongalo opo pe na onghumbo yokayulu ka fa kanita kanini ngomunhu oto hale u tye oka ningilwa owina. Nomeke likwao okwali e na etiti li na evanda lomungu. Ndeya odidi yomwalikadi, ei shii okuya po nokudja po, nokuli ke hole oikwatakwata shaashi vati ohai nyika edilo. Omunyombo waye okwe mu lekela a lekelekeka shaashi vati ovashamane ava inava filwa oshisho nawa koovene ke va dimbwa okudimbulula. Alushe ovo ngaho ho ka hanga tava shondele momikweyo dokoupana, voo tave lidenge omahalasha eenafi koundingosho oko shaashi ove na ondjala okudja komaumbo. Hano omunyeumbo e na ondjala alushe oha li omambwila, vali iha ongele sha. Hano natu tye ashike iha tale konima opo a dimbulukwe omukulukadi nounona ava ve li keumbo, ndele oha lile ashike owishi kelambo, ye ota di ko nokuli osho eenyala dongaho. Hano ta ende te likashanga nongeenge a etelela sha shapo oifokundaneki walye kutya ota ka kundaneka oolye ile ope na ou e mu tuma eenghundana walye. Mepakumo leisho ye omunyeumbo okwa mana nale okumanga omuumbi. Naashi a lya onghuta ye oku li nale ofika meenghaku ngomunhu oto hale u tye pamwe okwa lila ofika nande oku li. Hano ohole paife oyo ngaho nee tai popi ko, ovalihomboli ava mutima va topoke mutima vaye aveshe. Ova kala ngaho nee va papetelafana tava xukula ehodi. Pakutala keshe umwe okwa li ta monika a mwena, ashike okwa li lela ve li moule womalipulo, hano va ninga mo filufilu momufitu womadiladilo. Ou Ndeanawa ote lipula ashike nomunyumbo waye ou a tokola okulitateka mofuka ya pama ngaho moufiku efike apa, Vali koima okwa li kwa laula neenghono shaashi eluwa inali tenda natango. Mutima e mu keelele mo, oku shi shii kutya itashi ka pita shaashi odala inai petwa mo ihai pitwa momutwe. Ofimbo Shipekofi ote lipula ashike kutya ota ka hasela peni mbela pe li nawa, ye a dje ko a manga oshimati sha pama, opo e uye a hafife okati kaye mokwaaluka. Lwaxuunina ove ke liefa ngaho nee ndele keshe umwe ta tula oisho yaye moilonga. Shipekofi oyo inya ta ndongile ta unduka ta i a finda momululu omo a tya oupandi vaxupi voshikwanangadu elela. Oye winya te likataukile a finda ko oko, ye ta monika omavilovilo momupandja woiti yetungu laye fiyo a ka dilongela ko. Eshi a ningina ko filufilu nokwa didilika kutya ina monika kookatali vambulaye, okwa ya momunyanyo opo ngaho ngeno eshi onghondobolo yokomutakushi tai ke litumbula, ye omakango mahapu okwe a ameka nale oku. Osheendo okwa li shondjaba yolupangi elela, omulumenhu ta katuka ta katukililile. Efiku eli okwa endelelela shimwe to nyengwa, naashi Nakuandjela lakaeta eembelengedje okwa ya kokule lela. Mboli wonale naye ina puka eshi a tile, Hauwa nongula, omutenya li noovene. Ye mukwao ta ti, Onghanga ohai hade ongula yo omutenya tai ka omba. Mondonga okwa pita mo ashike omuhongo a finda koumbuwanhu. Vati walya onghuta walya ondjala. Eshi tuu ta koyo namutuni ngeno ye okwa didilika kutya pedimo opwa pepa, koima nako okwa sha ngaho nale shili. Onghidi oku i udite meni laye ashike okwe lipopila newi lelinghonopeko ta ti, Mofuka onda kala mo nale ame Shipekofi yatate. Nda nyengwa ndihe na sha mekutu. Ngolongo osheshi ndi na omungome? Aaye, nokuli oshinima ei oya kola, yoo vali oya kula shimba ohandi i li ngaho omafiku atatu fiyo ane. Apa i ka pwila po naame inandi fika ngaho shimba otai endifa nge koshili. Elao omunhu e li na shili. Manga ta fakaula a finda komesho ye ta di eendaka koshima oyo ya telekekeka yo otai yandje edimba liwa lela tali ponifa ovanhu omate. Okwe litwa mokamungudi kamwe ka hapa nawa ko vali okafita. Okwa diladila kutya kashiimba mokamudile kako omwa talala nawa, mboombo nomuwa okukalwa komunhu a dengwa keloloko londjila opo a fuwe po. Vali omiti da hapa nawa ngaho oda pumba mo mepumbu eli. Shixwepo a twe po okangolo shaashi komesho ke shii ko. Mupya munene mokuma okwali muyadi omwiidi neeshosholo di li mumwe nokano kakahandja. Ine likwata nande, okwe liwitika poshi ndele eemofi tedi kwata omwiididi. Omunhu womulumenhu nghee tuu a lele ndele ta uhala ta lomoka nomufitu, neloloko oli na okukala li mu kwete elela nee. Eshi tuu ngeno ta di meemhofi doshitula ye pedimo okuudite po nokuli. Okwa duduluka mo opo a mone sha, shaashi ngeenge okwe lipwililike ye oye ou a uhala nale komuti weefya nena otashi mu imbi ashike okukofa. Eshi a mana okutauluka oshedi okwe lipweda opweepwee ndele te lishilile pefina lomungudi opo a fefeleke po vali kanini. Shipekofi yaNdivayele a ya koshilongo sheendjodi nee. Ohaluka ota tu ondjodi a taalelwa koufita wookahenge ndele naapa ngaho ta henukile opo ngaho ehe shi. Ta lotoka a mana mo opo a ka xupife okamufudo. Ngeno vati a dingonoke okangodwe kamwe ye okwa pundukila nokuli ye okwa punduka nokuli osho. Ngeno e litoole po ye okwa punduka natango. Mupya munene omakiya amwe edilanghono okwali a okwali a haka momunghwasha waye. Ohaku ti tuu eshi ngeno te litoola po, ye ota finyuka vali fiyo neendjaba de mu hangela po. Eshi tuu ngeno vati ondjaba imwe yondume ye ke mu velela po, ye meemhofi okwa li mongonghela. Omulumenhu omulumenhu ta kuu ye ta fudaana, momwenyo te lipula okwe ya po ngahelipi apa. Ke shii vali naapa e li, oke limbililwa. Ke shi vali naapa e li, oke limbililwa. Ta fikama ta tale ketango. Otali piti mbela ile otali ningine hano? Osho e lipula vali. Lwanima okwa dimbulukwa kutya okwa li a kofa ta tu omaambaandjodi ndele ta nyengula momunyengu u dule wakashindaidjuu nopo nee ta twikile nondjila yaye. Etango paife nalo otali hale nokuli okukapa ovana. Oufiku oo onghee tuu a lele ta tange oikwanambwiyu yaye shaashi ondjodi yaye oye mu tilifa neenghono. Hano eemhongolola filufilu okufuda po vali. Ediladilo lokukofa po vali muye ola kana mo filufilu. Okwa hala ngeno okwa fika nokuli. Momwenyo ote lipula kutya mbela ondjodi oya hala okutya naana ngahelipi. Apa e litungile okaumbo kopamhepo aka kahe na efiku inaka hanauka po. Okwa tungila ngaho nee ondinga kuNamukwatwa tapa di oshipa, kuNamukwatwa tapa di oshipa waye a fa ta toshola nee ondjaba shini hano. Ongula yefiku la shikula ko fimbo nokuli netango inali pwa eemwengu, yo ombwale otai ningi nale nanghunduluka nomaluumbo eenhele doifitukuti dookaume kayo kopofingo oo e na eefalama mOutjo. Omupwilikini, oshiluku shetu shotete olweefo lutini opo la xulila opo. Otuda ngoo nee nghee ondjila yomushamane Shipekofi ya li. Ya ohai ke ku leshela ashike moshiluku shetu oshitivali olweefo lotete. Ekasha yokatendo kotete opo hatu keya tu twikile. Oshiluku oshitivali olweefo lotete. Eshi a fika peumbo laHamunyela kaume kaye kopofingo, inashi va pula olule vo ove lidimbulukwa nande va efafana nale momido dohautolonde. Eume laye okwe li eume laye okwali le mu hafela unene neenghono. Shipekofi okwa hokolola mukwao osho sha tya keumbo. Te mu kufile ko yo kombinga yolweendo laye alishe. Hamunyela okwa li e li momunghalavili mokumona kaume kaye ou ve liefa nale naye omido da paula efimbo fimbo kwa li hava i koJoina. Nande a li a shambukwa ngaha, kombinga ikwao okwa li yo a nyika ofiye kanini keenghundana odo a fikifilwa kukaume kaye. Ya omupwilikini nena opo hatu xulile opo. Ove kala yo to tale kepandja letu oku eshi hatu keya noshiluku oshitivali olweefo lotete sha wana po. Omupwilikini oto dulu okwiimonena okambo koye ove u kale ho lileshele mo ove mwene. Ya shi na sha nee nouyelele uhapu kombinga yokambo aka Oto dulu okumonafana natate Yoolokeni Moses ye mwene konomola yongodi ei tai shikula apa, 081 71 97 90 2. Tangi unene.